Kümtsülau Alhou she. Khristomi tsükini ta khani lo kivi peta pesü kümtsülau tsülani. Ighono akümgha kuchou, anile shighi, xükikithe hoho, kuhovepu, xükikithe mlo, xükikithe kükümsü khapu ngo akelono, Alhou tsa ipu küsa jine kutani ke, kükümgha shulani ke bini akübulu shani. Alhou tsa lo, ningu jukun shani. Shila tono, nongu no ighenguno, akümto shi akighi shiva ke, vejoi Alhou tsa lo iloveni, ta ado luvena sa kihu. Pükapütsa pu, nighi ado achi pulono lukepu shini. Hagai akedo lakhi ajo tsügho lo ishi ina pisüni. Nongu no kutomo xüsü kemu aghulo likhi ghile huluai. Nongu no chucheni ikemu lukümkha kahai. Nongu no shocheni kemu aghakiqi pu aghakiqi lu chemoi. Nongu no pepu mini cheni kemu khunomu luvilui chemoi. Eno khunono aqeqelu cheni keno, peo süxüküxü lo süve cheni. Atsa, hile hino, ningu no küghaksa jisü iloni kuta keu ye, ni hula hilano, kucho yesü, ishi khipe pu, pisi kepu shinani ke kemu, atsa, hile hino, jukun sha keu ye, akükau dere sükhulo kila ke hiye, eno, Hagai tungkupu vecheo no Alhou tsa, Israel mlou, Judea mlou kütüghü keu tsa ke hiye. Kughengu, timiqo no, pano küxü lo Alhou paghi sümo pu, panongu no, xünshi keu gholo lono, panongu pulo gholo lono, xüve keu vecheo, pano kümla lo achipi kümla veke. Momu, panongu mla keu tipau hu, mla kulupu tipau hu, shimla ve kihu. Panongu no Alhou tsa hile hi, panongu lau igha keu hi Hagai tungkupu lau no igha keu hi ye. Panongu no panongu shighi xüve keu vecheo no Alhou tsa hipau panongu lo ighe. Eno panongu no pime akeu, panongu no tsala kipetsü lo pime chekeu, tini amgha jeli keu nomu panongu ghapkhi mla ve keu au ve ke. Panongu no, panongu ngo ki ju ki ghile pushi sha kelo. Alhou no kükümgha kümtsü süchile pe khivetsü ke. Kughengu panongu no Alhou atu shi panongu küxü lo sümo ke. Tighenguno kuchou ye saqau lo itaghi zakiniu mkutachi ajo shighitachi lono lobdi punglo Moses no azüthaghi pipa keu tsa hile hi ithulu ani. Hile hi Alhou gholumo ve aye, Alhou pulo shimo ve aye, ipi nono kutomo xüsa namu aghulo likhi ghile hunani. Maye, otsai bo, otsai lu ti kümtsü lo, pitheni ngai kukuve nani, atsai ti kümtsü lo, pitheni ngai kupu tipau huno. Ililai keu shimla ve nani, ipi keu lihi ithulu ani ke. Kachanami, nongu gholo kha kimi, tipaqo huno. Nongu na ki vishi xüve nani. Eno panongu no, aktsü shive panongu no ashomi shive nani ipi, Alhou gholumo ve na paye. Ti shive nani ipi keu, Moses vecheo no, panongu no Canaan phughi lo ilompi lono atsa hipau pipe pa keu. Hagai kaku lono ithulu ani. Alhou no pau timi vilo enjoy. Kishi no nongu ye nibo nile ikhono ikiye ikhapini kia. Ye ovekeu ghulo kilo panongu ye Alhou ki tipau hu shekhe kithe masa kepu aki kemu ishi athudu hipau lo. Ishi Alhou tsa lono kimghi pukughi junsha keu ye pinsha keu ye. Kishi no nongu ye nibo nile ikhono. Nono shima saki tipau ye kukuchove ani kia. Maye Alhou kümla tipau ye kukuchove ani kia maye tipau lo ikhipini ani kia ipi pe ani. Judeami no Alhou sümopu, panongu gho shi khuvekeu toi. Ishi atughudo hipaulo, ni khüla kutou ye, ni kümla, ni kübo, eno Alhou kümla ye, alo kütüla kübankeu auvai, alo kütüla avihu izükeu ani, Alhou kümla lo pipe aye. Ikemu ni kümla lo ye, ningu ye avihu izükeu khai, ni kübo lo avihu izükeu khai. O list, nono kutope pa keu lo. Nono kutomo puku chope khicheni, ikitipe khicheni, hipau shini, hipau shini pi. Ikemu o list tipau lo no ye, Alhou hipau pesü mlani, Alhou chine kilo ni, Alhou ghenguno hipau shini, timi hipau lono kupuni, ipi keu anhemo kea. Ni shi injun shi ani. Point atughu lo ishi ino pini shi akeu ye, Alhou akivi kümsüma vekeu, zakiniu akedo tache ajo 10 lono 18 ni pisümo ke. Ikemu tiye Moses ghulo kilo Moses no akha ashekho kutou ighive kelo. Israelimi vilo pikeu tsa. Azüna thaghi pivekeu tsa kihiye. Kutou kupuhi lo ne. Alhou kümsüma vena sakene. Nono tolo akeu, nono shilo akeu lo. Alhou kuchou lo sake, ipi pikeu. Akha hipau lo, khuluve, toluve, alokuno shiluve aye, tipau mtsa no, ave küsapu ghi, timi gholo ighive cheni. Tiye keu namu, tiye ningu mlono, nino ithulu akeu kümtsü, ighono ni mlolo, ghope ngove, eno tilehi akükümsa mlo kümtsü ngove kelono, kükümgha khile no, ighi keno, ningu ye kümsüma vecheni. Zakiniu tache 13, 14 lono, tighenguno tilehi ishi ithulu akeu ye, timi kutomo auve aye, akheküza ikughuve cheni. Israelimi ye khezau veni akeu tipau hu Alhou ye ithi ake. Tighenguno Moses vecheo no, timi kutomo auve ye khezau vecheni ipi. Tipaqo lono kutou kupuhi lo, khezau vena sake. Alhou kümsüma vena sake kutou kupuhi lo ipi. Alhou tsa Moses vecheo no pi akeu ningu no ithulu ani. Alhou ye ithi ake. Israelimi ye kupukuno keu küxü khuve nani pikeu. Kughengu pano aghima yeghi tsüni ipi pikeu yeghi tipau hu ye kupukuno keu yeghi ke. Eno phukjumi mi 12 pu keu no thopishipu yeghi ke. Panongu no ilo nesike, panongu no ithino ithulu e, panongu no bulo e, eno panongu no tilehi pithe akeu khati kutolo khope, tipau hu no amchi shipe peghitse. Aki kihi 13, 27 lono ithulu nani ke. Tighenguno Moses no ajo 18 lo pi akeu no, Israelimi vilo pi akeu no, Alhou kümsüma vena sake kutou kupuhi lo ipi ke. Israelimi vilo Moses no pi akeu ye, Alhou khuu lono thokha thime kümtsü ipe kighi keno, pa kümsüma vena sake, pa kümsüma vekeu lo akümsapu ani ipi pe. Tiye ajo 20 lono ithulu ani. Ampeu nongu Lhou gholomo aye pügha venani. Israelimi vilo pipe pa akeu tsa ke. Ningu küxü chejuni. Alhou no keu, khilau no ni saipeghi kea. Egypt lo Israelimi qo no akelo, Israelimi ye akha khemishi cheke. Ikemu Canaan phughi lo khuveni keu, Alhou no panaghenguno kuto tsükeu, Alhou ye ithi ake panongu ye aki kivi lo ngove nani, panongu ye loxu eno panono pichepeghi pano tipaqo kümtsü ikoishoyo pu tilehi kujupukuve nani ipi keu. Mesho eno ghikai tipaqo hu panongu ye pektsüpe kütsüki shipe tilehi akhoto shuve nani ipi keu ithi ae. Eno Alhou no panongu ghenguno kiu shikeno kümsüma veni keu ghi Alhou ye ithia ke. Israelimi ye kupo kichimi. Timi künamo keu alono Alhou no panongu pesü no kini kulu yeghi lo sahu cheke. Alokuno eno kini kulu tipau pesü no panongu tianu tilimi qo lau panongu sasü khuveni keu ghi ithia ke. Alhou no panongu kha phempi zülo kishi avesa chekeno, mthaveni keu ghi, eno akhikza shuveni keu ghi, eghono akümla shi ghi ae tilehi. Keu anamu, kushi anamu, ayeghi tipau ye eghono aghumai kivi yeghi, eno tilehi ye kini kulu ane pi keu ithia ane. Eno Alhou no tipaqo kümtsü ithia akeu. Tighenguno Moses no itaghi ishi ajo chighi sünü lono pi akeu no. Ikehu nongu mlo lono, iküka kumto lono, kükini hipau ithuluai, ipi lono sake. Tsükhü lo ipi pe. Uthulaki, ningu küxü. Lejuni, chejuni. Kiu toi kiu alono, Alhou no ningu pesü kiu alo khani kena, ningu kümsü juni. Ningu küxü, khaghi ghulo kila kishi khüche, ithei kishi khani, ikena tikümtsü ningu kümsü juma sa kipu ane. Alhou no ningu kulumpi zü, momu ningu küxü la keu müshimla keu tüxüdo tipau dolo, ningu ye keu kishi khüche kena. Ningu kümsü juni, kutomo no tipau kümsüma khava ke. Kutomo no tipau kümsüma khava. Tighenguno, Alhou no pi akeu no, Alhou Moses no ajo chighi sünü lono ishi lino phisüve keu toi. E ino shulu ke, ikumtono ke, ipi piluno sa ke, kutokupui lo, tsükhü lo, ipi. Panongu lau pikeu tsa ke ye. Ajo 19:20 lo ningu no juwa ye. Tilehi no ningu no ithulu akeu ye. Ajulo kümla ningu mlo lo ighive chekeu ye. Shikimthi tsüke kumo pu ningu no agho mileu vekeu vecheo no ighive chene. Ningu küxü lo ithi ane ipi pikeu, ine ithi ane, ina vethalo ane, ipi pikeu no, Alhou kucho vekeu tomo shive achene. Ni kakini, ni yeghi, ni meghi, tipaqo hu, lo akoto shive pu. Ye ina ithi ane, ipi vekeu lono, ningu ye. Vejoi Alhou, ajulo mla vekeu kumo kemu, Alhou lono puto süva ke, Alhou kucho va ke, no ye ajulo mla ke kumlo shuva ke. Eno tiye ajulo mla va ke ningu ye. Kughono timi lakhi no, Alhou timi lakhi no, Alhou lono puto süveni. Eno Alhou kucho veni keno, tiye ajulo mla va. Tiye pa ye, pa kakini shou likhi puküpe ngo va. Ma ye pano, pa ki palu, pa meghi tipaqo hu shou likhi puküpe au va. Eno pau shikulu, pau tokulu, pau süsa tipau lo likhi puküpe au va ke, pa ye ajulo mla va. Alhou ghenguno ye. Ajo, Rome mi akedo 1 ajo 21, 22 lono tighenguno ishi ithulu ani we. Keu ghengu panongu no Alhou ithi anamu pa ye Alhou kepi agigihu momu shikimthi tsümove. Tikmono pano kükümsü ye ame khave. Eno pano mbomzü mlo huno zümo ikitheve. Aloküsümi ipi pükhaghi panongu ye mbomzümi ilove. Ina ithi ane ipi pikeu lono, ina vethalo ane, iu sütsa lono ke, iu shikulu lono ke, iu pikthi lono ke ipi, nina pükhaghi, ni aloküsümi ke ipi pükhaghi. Mbomzümi ilove pikeu. Alhou no alokütsü otsütsü keghenguno no ye shulu ani. Shikimthi keu timi küxü lo shikimthi keu amlo lo, kuono tipau hu shikimthi keu amlo lo ighimo veni keno, timi lo lo shikimthi keu kha veni keno. Pa ikhavino, akhine kükümsü kümtsü züluki toi, kungu alakhi, akhine kungu alakhi shivecheni eno. Ashino chunshi shonshi keu, tipau hu loju vecheni. Tighenguno Moses no, helehi piakeu kiqiye, Alhou lau shikimthi tsükeu, Alhou aye lakhi shiluvelo ipi piani. Tipau gholo lo piamo kemu, Alhou shikimthi chelo line, eno Alhou aye shiluvelo, kumo aye, akhine gholo mla lehi, ikiqive nani ipi pikeu. Azüna thaghi Moses no piakeu ithulu ani. Timi küxü lo, kini külu, shikimthi mokeu, maye ajulo, ala kütü hipaqo lono kütsakeu ithulu ani. Ikemu hiye khaghi lo khine kumoe. Khaghi lo khine kumoe ke. Kughengu hipau ye timi mlo lo, timi kümla lo, aki lo, eno akuko lo ani. Ningu kümtsü no ithi ani ipi pikeu lo, ni loktsü, ni kighithi, ngoye ni kakini shou pukhuve kelo no, Alhou tsükemthave pu, tilehi no, Alhou lono kükümgha ighilu akeu, khila no ighani keno mthave keu, eno ashekha lo, jeli ina pisikihu toi. Aküxü lo, Ampeu nongu Lhou gholumove aye püghave nani ipi pikeu. Sholuveni kutoani ke. Tiye aungu küxü lo phaveni keu tsa thono. Ashilo ye kini külu shi ani ke, ashilo ye thogha kümtsü nina ani ke. Ikemu tipau no shinchemo kena. Aungu küxü hipau phaveni keu, püghaveni keu tsa. Ishi ningu ye alaghi jeli kutomo lono, Alhou no ningu küxü lo kümgha tsa ani. Ovekeu lo nipa sünoqo gholo kilo toimo ke. Ningu ye tiqheli ighono thuwa akeu hipau lo, ningu kümtsü kuha kive chakhani. Eno ithi ningu no pepme akeu kümtsü, khaghi gholo kilo tipaqo hu khake, ipu tipau hu ighono ningu no advance cheni keu, ningu kümtsü tilehi kuha kive cheni pu, tishi pükapütsa chekimi. Alhou no kümgha tsükeu, alaghi ajeli kututa kutomo ani. Kiu toi keu alo no, kiu toi keu alo so khütsa ani kena, ningu kümsü juni. Ningu kümtsü, pütü tashemzü lo akümla sha khani ke. Kije shani, kitila shani. Kemu, kije agholo pipe amo ke. Kemu Alhou ye, Alhou lo, kije na agholo na, Alhou no kümgha tsükeu lo, Alhou mla lo. Alhou mla masai. Kughengu tipau no thogha kümtsü puloküsü lo kighipu ke. Tilehi ani ke. Ningu akuthu lo atsa ti küthü ishi juni shani. Shema ye kishi Alhou mla masa kea. Ningu kümtsü no kuchou ye saqau lono philo achekeu. Abel, Cain ngo Abel ghili. Kughou Abel no agha kishi kümlaqo Alhou tsükeno, Alhou no Abel kümlaqo tipau ye ikhiluvetsü. Ikemu Cain gha kishi tipau ye miliveke. Cain milivekeu ye pa kümla ghenguno kumo kene. Ikemu pa kümlaqo milivekeu ye pa ghenguno ke. Pa mlo no achipi lo ighimo ke. Alhou lau achipi mlo khapu ighimo ke. Pa ghenguno, pa kümlaqo ikhilu mla kethono. Pa kümla ghenguno, Cain Alhou ye milivekeu tsa kumo ke. Ibrimi 11:4 lono Abel ye aküpülü lono Cain nguno ikhikulupu gha kishi Alhou tsü. Hipau kiqi ye, pa ye Alhou lau aküpülü ai eno Alhou lau no achipi kalue. Abel ye. Ningu Abel no küxü lo kishi Alhou lau achipi kalu keno. Toi ningu kuchou umlo lono Alhou kimelu ne. Kuchou kükümsü mlo khapu, kuchou küpülo khapu pu, Alhou mla luni. Tisha ye. Nono ithulu akeu polo, Alhou mla lukeu, Alhou no ikhi kulupu shilu nani ke. Kughengu, Alhou ye akivi kümtsü tsüküzü ke, zakiniu tache, chighi tache lono, Ampeu nongu Lhou kümsülu chelo, kughengu nongu pelo kinimi shulu peni ke, aküka tsükeu ye pano ke. Alhou tsala likhi jukuni ningu. Nono tola keu ina, shula keu ina, pila keu, nono pila keu, nono khila keu, ningu no shula keu hi kümtsü Alhou no ningu lo alokütsü tipau kümgha sikeu ke. Ningu pelo kinimi shulu peni ke akükani tsü sikeu ke ipi Alhou tsa lono ithulu ani. Shama ye, tiye, nono kumo kena, ina kumo kena we, Alhou tsa kiqhila ye. Ningu kümsü kuthoju masa kepu ani ke. Nono kighithimi shi akeu ipo ye, nono kumo kene Alhou no ke. Nono kam kinimi shulu akeu ipo ye, nono kumo kene Alhou no ke. Nono atsala lo chukepu, shokepu ithulu akeu tipau ye, nono kumo kene Alhou no, alokütsü tsükeu vechono, no ye, tishi itoima lo ani ke, tishi pükapütsa lo ani ke. Ningu James kaku loghi ishi ithulu ani. James 1:17 loghi. Agho kivi eno küpüküla ikeu gho kümtsü kungu lo küvü papu lau no ikighi cheni. Alhou lau no ighi keu ke. Nono ishi pighi lo akeu, nono ithulu akeu, nono pesü ngo akeu, hi kümtsü Alhou no agho kivi otsa keu ke. Kethono, okirthi olokütsü osütsa, ophu ithai keu lono kümsü kevilo. Kushe pilo anomu, Alhou tsa lono piva, eno Alhou no kuchocho no, pano timi gholo no, alokütsü ikhi sauve tsa ye, isheli pive keu toi, mbomzü. Ningu ye mbomzü mi shuve nani. Ningu ye keu, kishi khümasa kepu kena ghi avhizü ghi shina khuve nani. Ningu ye kijemi ghi, shingikeu ghili ghi kümsü move nani. Maye, kighithimi shingikeu ghili ghi kümsü mo nani thono. Azü kütütü, tishi khuve nani. Mbomzü shighi. Akiniu shighi ningu no ithulu akeu ye, John atsa kivu 12 ajo 1 lono pesü iqa ye. Ningu no ithulu ani, ne pisi mo vengike kemu, tilehi Lazarus chepu Mary no kiu shikena ningu kümtsü no ithulu ani. Pano pau akiviu, amekusho axukütsü ngu, tipau hu pesü, thazü tipau pesü, Jisü pukhu lo nutsü. Eno Jisü pukhu isüvetsü pu itaghi, pakütsü sapesü, tikümtsü isüvetsü keu ningu no ithulu ani. Li ye ishi kümsa mthai. Keu mu ameka pangu no alau kahai. Pa ye ningu no akeu kümtsü nguno ameka uke. Li küxü lo, li kibo lo, pa küxü lo, pano aghi keu akiviu amekusho. Tipau pesü Jisü lau hukuthu kümla shikeu ithulu ani. Pano tipau shi akelo, lehi Judas Iscariot khu Jisü theshu shini akeno, tipau huno. Pa ye ti ithulu püsü ighono pamlo küpünave kecho. Pamlo küpünave. Kughengu, pa ye Jisü ye ghükai shighi memu kumoe ipi keu lo kiha ke. Ishi, atughudo hipau lo. Akümla kivi shikemi kutomo ani kene. Akümla kivi shi akeu lo. Ningu tipaqo hiu ithulu kela. Tipaqo hu nina chulu kela, nina tino ithulu kela. Ningu haktholu ke kumo pu. Ningu shukumtolu ke kumo pu, nighi tipau lo pükapütsa ke kumo pu. Ningu no ani kushu auve cheni. Maye, pano shilo keu lata amlo küpünave keu acheni. Noghi oshemzü lo, nighi shemzü lo, Alhou no keu ikümgha tsükeno, iqhem lono, nye Alhou kümla shikulu pani thono kwa, noye shikulu pani thono kwa. Akimji khighi Alhou kümla shilu masa kipu ani ke. Ikemu ningu timi no akivi shilu akeu lo, ningu hakthol ke kumo pu, ningu no tipaqo je kuve keu ghi auve tine. Akuthu no ashekhau. Mark atsa kiviu 12 ajo 41 lono 44. Tilehi no, itaghi ithulu akeu ye, isheli drama timiqo no, ti drama pe keu ghi, tilehi ghi kila ishi, panongu no shikeu ithulu ani. Chimemi kumlomi lakhi no, süchile mopu pano aghi keu thaka kümtsü pesü Alhou mla vekeu ningu no tilehi ithulu ani. Jisü Ampeu no tilehi ake, eno pano ithulu ke. Eno atopu kumlomi achimeu tipau huye, paye mütsükhei no kükümgha shilu ke. Mütsükhei no paye kükümgha shilu ke. Ishi Kristomi qono tipau hu ithulu ke aye. Khuno ithi ani kepi, paghüzüni kha ghili pi ani chemthae. Ma ye, li hipau ye, ighinghi ghenguno kümsü kuthojumo kemi totimi lakhi, mbomzü totimi lakhi, ipi pi ani cheke. Ikemu Alhou tsa lono ningu no ithulu akeu ye, Matthew atsa kiviu 6:33 lono ithulu akeu ye, Alhou ye kipe no pami kuchou phulu phaklo, tisha ye thime kümtsü, lehi süpkha tsüne pi ke Alhou tsa no. Li hipau ye, pano aghi vekeu kümtsü aküpülü lono Alhou lau tsüveke. Pa kümla gho tipau ye, aghula kiti la kemu, Alhou, aghula kiti la Alhou mla lu kemu. Alhou nekithe lo, kümtsü nguno akiviu, amekau shuve. Ningu ye Alhou lau keu tsükulu pani kepi. Ningu ye Alhou lau keu tsükulu pani kea, thoka thime kümtsü palau ni ighi keku. Tiye Rome mi 11 ajo 36 lono ithulu ani ke. Kughengu thoka kümtsü palau no eno pa vecheu ighi, eno palau ani. Alhou tsa lono ithulu ani. Alhou lono ighi keu ke, nono ina pighila akeu kümtsü. Nono ina akeu kümtsü. Nono ina shila akeu kümtsü. Alhou lono ighi keu ke. Alhou ye tipaqo hu akoto shisa ma, vepu sha ma. Pa ghenguno ye. Ikemu nono akümla kivi kütami lo mla lo akeu, nono shilo akeu, tiye Alhou tsüla akeu papi kecho. Eno ina shilo pipa. Alhou khü thoka kümtsü puloküsü keno, palo kiqhipu ye tilehi ani. Nono tsüla akeu, nono shilo akeu, nono kupula akeu tilehi Alhou mla kiqi ani. Alhou tsüvenkeu lo, kumo mlomo keu timi ye Abraham likhi kecho. Abraham toi timi kumo kahai. Alhou no panu pesü agha shivelo bi kelo ye. Kumo khochile moe, tsümshi moe. Ikemu ve joi paye, panu pesü Alhou lo agha shiveni kutolu veke. Ishi Alhou ye ni kupulu pejuni keghenguno ni tianli pesü agha shivele pipi amo kene. Alhou no ithi ani ke, ningu kupulu ye Abraham no kupulu toimo ke ipi keu ithi ani ke. Ikemu ningu pelo shipeni shi akeu ye. Ningu pelo shipeni shi akeu ye. Timi lo akivi, hukuthu kümla mla lukeu. Nono Alhou no keu khemo kümgha tsükeno, tipau gholo lono Alhou mla lo ipi pi akeu. Alhou ye tipau hu avepu shiani. Apostle mi 20:35 lono ningu no ithulu ani ke. Tsükeu no, lukeu no akümgha pue ipi pikeu tilehi ithulu ani. Luke atsa kiviu 6:38 loghi ithulu ani. Ina da sükuno süpu tsükeu lo Alhou no yeli qole tsünani ipi pikeu tilehi ani. Alhou ye kilemu kümsa shive moni kewoi. Nono tsa ke palo, no ye kümsa shive nani pi kilemu kümsü kevilo. Nono mla ke palo, no ye hi ado ke pi kümsü kevilo. Ikemu nono tsü jakeu, nono akümla kivi shakeu palo, Alhou ye tilehi loshile sünani ke. Yeli ghole tishi otsüne kutuani ke. Ningu atughu Timothy 6:18, 19 lo ishi juni shiani. Panongu ye akivi mla masai. Akivi kümla lo nibo nile imasa. Tsükini mishi masa, eno küsaje nikeu lo kutope khemasai. Hito ishi keu lono, pano sala akini peküsüpe, hithiu ghenguno abokha shimasai. Tishi keu lono panongu ye kuchou küxü tsüghülu nani. Nono mla keu, nono sha keu, nono tsa keu kümtsü, no ye okini peküsü lani kethono kümsa kumo kene. No ye rinke ringuno ku nomu kilive mlani keu, maye keu nomu khimlani keu, kini tipau hu no ye peküsü pe auva kicho. Tighenguno, Alhou ghenguno mlani keu po ye süchile kevilo. Alhou ghenguno, Alhou kuthulo, nono kiu khemlono mla kulubukina mla chelo. Ye kuchou ye sü, abutsü no ashe kutulo, phiju aye. Alhou mla lo kiu khe keku, Alhou tsü lo ipi kiu keku. Ye tiye kuchou chono Alhou ye, pavil, nono gari pe akeu, nono aki alu, akeu tipa hukumtsü, tsüveli pe akeu, muki kemo nono timlo akeu, isheli na vekeu toi, akivi mla lo akeu tipa hu ye, Alhou tsü lo akeu papike. No ye kishi Alhou lau akümla mla lo ani kea. Timi kutomo no alokusho lo ye kutomo mla lo ani. Akivi kutomo shi lo ani. Ikemu avilo. Okolo. O pastor. O kisüghü. O sala, chimemi, samemi, mirimi. No ye kupula ani mo kea. Ye nino pimwa ye kuno pini kea. Ashom neripu nivilo pikeu ye tamzana. Ningu nono mla keu po lo, keu kena noghi ala shilu ne mla ani ke, ikemu nono mla lu masa kepu tipau hu ithulu tügha ikuchove pu, kütau lo mla gha ye kümsüju masa kepu ghi ani. Tsala nono mla mla na gha ye James 2:26 lono pikea akümla sümo kelo aküpülü ye akitike ipi pike. Nono aküpülü ani ipi pe agha pinamu, nono o chokhu mo kelo nono tishi akümla kivi mla mo kelo ye, tiye akitipu ena. Ningu Abel no toi achipiu mlo khapu Alhou mlani. Ningu Mary no toi akükümsü kivi khapu Alhou mlani. Jisü ye kümtsü no, kümtsü nguno amekushou ke ipi pano kümsülu kihu toi. Ningu akükümsü kivi khapu Alhou kümla shuluni. Kumlomi achimeu hu toi Alhou pulou paghi shiluni. Pano aghi keu kümtsü khive pu Alhou phuve keu toi. Ningu isna Alhou tsano ningu lau pütsa keu hipau. Ningu tsakütsale ishi pu. No ye keu alo, ni ye keu alo ngo ani keno, kümsüju pu. No ye kishi, ni ye kishi Alhou mla, Alhou ghenguno mla lu masa keno, ningu pükapütsani. Kumo aye, ningu kümtsü no azü kütsütü shighi, ithi ani ke, ina vethalu ani ke, ipi pe ani kemu, mbomzümi, Alhou zülo ye mbomzümi shuveni cheni. Eno, no ye kimu, ighini keu ghenguno, okini pektsüluni chemo vai. Tighenguno ningu, Khristomi tsükini ipi pe akeu hipau ye, ningu kümtsü no vethalu ani keku, ishel shi pelo no kümtsü shi pe pe va ke. Kina, Alhou tsala jukupu, Alhou tsa nguno khalao hechemo pu. kiu piva kena. Tipau ningu lolo süpulu ne, eno akükümsü amlo kivi xapupu. Alhou tsa, tipau ni lolo süpulu pu, ningu pükapütsa, tishi Alhou ghenguno hukuthu kümla shinike pükapütsa nolo pi, Alhou tsa hipau pesü, koyeghi la kimi kümtsü lo kümgha tsü lani.